Góðan daginn, Óli vinir. Þetta er smá fyrirlestur tíðni í tilefni af vikunni okkar gleði og góða vöru mánaðarlega í maí 2018. Já, tíðni. Hvað er tíðni? Tíðni er lífsorka. Tíðni er svo sem hægt að líta á frá í tengslum við annað eins og tónlist, hljóð og liti, en við höfum mest að áhuga á tíðni eins og við sjáum hana sem lífsorku sem tengist heilsun okkar. Og eins og þessi listi sýnir okkur, þá erum við tíðni, allt sem er lifandi er tíðni og heilbrigður líkami hefur tíðni eða megarið sem er mældur í megariðum eða megahertz á bilinu 62 til 68. Beinin okkar hafa svona lægri tíðni heldur en taugakerfið og heilinn. Þegar við verðum veik þá lækkar tíðnin okkar, við höfum ekki orku, við höfum minni lífsorku. Kvef, þegar við erum með kvef þá er þetta að mæla það og tíðnin er þá lægri, 57, kandída 55, krabbamein 42 og svo framvegis. Kjarnaolíurnar hafa frekar háa tíðni, þær hafa lífsorku. Og mér langar til að taka það fram að það eru þetta aðeins hreinar kjarnaolíur sem hafa tíðni. Það er ekki tíðni í kemískum efnum eða efnum sem eða ilmolíum sem eru blönduð með kemískum efnum. Það eyðileggur tíðnina í olíunum. Þess vegna er það aðeins hreinar kjarnaolíur sem hafa lífsorku eða tíðni eða hafa ljós, eins og við getum sagt. Og ferskar jurtir hafa tíðni og þurrkaðar jurtir hafa lægri tíðni og dósamatur og allt sem er niðursoðið hefur auðvitað enga tíðni, það er engin lífsorka eða eitthvað sem hefur farið í örbylgjuofninn. Hérna skulum við skoða aðeins tíðni olíanna. Það hefur alltaf verið talað það að rósaolían, þessu olía sem hefur hæstu tíðni, hún hefur tíðni sem að mælist 320 megarið og rósin hefur þetta svona symbol fyrir kærleika og ást og kærleikur og ást hefur líka mjög háa tíðni. Jákvæða tilfinningar og gleði og hefur háa tíðni á meðan að reiði og svona neikvæðar tilfinningar hafa lægri tíðni. Þannig að rósaolían er í mörgum yndislegum blöndum eins og joy, forgiveness, harmony. Og helikrism hefur líka frekar háa tíðni, yfir 180 megarið sem er bara mjög hátt. Hún er í Panaway og fleiri olíublöndum. Lavendur hefur tíðni sem er yfir 100 megarið. Hún er auðvitað í mjög mörgum vörum í Stressaway og Tranquil og mjög mörgum snyrtivörum. Melissan er líka merkileg olía og er í Hope blöndunni og Multigreen spætiefninu. En ég ætla að tala þessar tvær systur sprúsolíurnar. Því eins og sjá kannski á listanum á undan, þá Northern Light Black Spruce sem er í Valor-blöndunni hefur trúlega alveg rosalega háa tíðni. Það er ekki svona staðfestar mælingar yfir tíðnin hennar en mér skilst hún sé mjög há. Og Valor Black Spruce er í Valor blöndun okkar og það er ástæðan fyrir því að Valor var ekki til í langan tíma, að Black Spruce var ekki til. Af því byrginn sem hafði verið búa til Black Spruce, hann hætti að vinna og þá tók bara Gary það til ráðs að leita landsvæði og keypti stóra landspildu í Kanada, þar sem voru mikið af Black Spruce trjám. Og fyrir hverja einastu Black Spruce tré sem er fellt hjá Young Living eru plantað 3 nýjum trjám. Það er líka Idaho Blue Spruce olían sem er bara frá Idaho, sem er náttúrulega líka svona mjög tengt sögu Young Living vegna þess að fyrsti búgarðurinn Young Living var í Idaho. Og Idaho Blue Spruce er olía sem er líka búin til bara af Young Living og var ekkert endilega búin til áður en Young Living fór að búa hana til. En það kom í ljós að hún var líka með ofboðslega háa tíðni. Og það einhvern tímann var sagt yfir 470 megarið
Á þess að það sé kannski staðfesta tölur en þá var þetta mælt einhvern tímann. Og Idaho Blues Spruce í Believe blöndunni og líka í Sjútran Karla olíublöndunni sem alveg dásamleg olía. En svo það þarna systurnar tvær. Sem sagt Northern Light Black Spruce sem kemur hérna frá Kanada, kemur úr stórum trjám sem baða sig, þetta barrtré, stórum stöfnum og rótnum sem fara rosalega djúpt ofan í jörðina. Það frost stóran hlutan ársins hjá spruce trjánum í Kanada og þær baða sig í norðurljósunum. Þess vegna kannski getum við sagt að Black Spruce sé svolítið eins og ljós í flösku. Black Spruce gefur okkur gríðarlega jarðtenging og styrk og þor. Idaho Blues Spruce, hún bleik, já. Hún reyndist innihalda efnasamband sem styrkir hormónakerfi. Sérstaklega fyrir karlmenn en hún líka góð fyrir konur. Hún góð svona sem ylvatn bara fyrir karlmenn. Og svo pínlítið hvers vegna kannski bara auðvelt að vera í Essential Rewards, vera tryggða viðskiptum hjá Young Living. Ekki síst vegna þess að í búðinni til svo gríðarlega mikið magn af vörum. Það ekki erfitt kannski að finna vöru sem að henta þér, eru eiturefnalausar, eru hlaðnar hágæða kjarnaolíu með tíðni, með ljós, með lífsorku. Þessi mynd bara af vefsíðunina Sir Harness Oilability Team sem að gefa líka út Game Plan bækurnar sem að segja okkur allt það hvernig við getum í raun og veru fengið olíurnar okkar frítt eða haft tekjur af því að vinna með Young Living. Hérna eru bara 3 einfaldar hugmyndir góðar sendingar sem að eru tillögur frá okkar kæru olíuvinum. Yfir 190 PV, þannig að það okkur fríolíur, ábygglega 3 fríolíur með eða aðra vörur. Þetta bara matur, eitthvað sem flestir eru på sem að kaupa til heimilisins og svo þetta stinga með einni olíu. Það ekkert erfitt að kaupa þessar vörur mánaðarlega vegna þess að þetta eru bara vörur sem við erum að nota á hverjum degi á heimilinu. Hreingerningarvörur, matvörur, snyrtivörur, eitthvað sem að flest heimili nota. Nú ef við eigum svona bláan dag, getum við leikið okkur bara og baða okkur í Blue Tansy, baða okkur í depurðinni eða hvernig sem okkur líður og svo bara tekið rós til að lyfta andanum og gefa gleði í hjarta, kærleika, ást og frið. Nei.